Ei aro ejjong, ei je ejjong olode, ei ami ecche Bonduk Bhanga lummei, Bonduk Bhanga. Bonduk Bhanga lummei de ecche. Te ami Parbattun besa durot noi, Bonduk Bhanga gan. Te ami ekkore indi bile ekkore Sibini Sora jai, sene sene Sibini Sora ekkore jebong. Senotte amare ekjon Parbattun amar somajje, ei somajje beibo, te amare anye, ei Bonduk Bhanga sini loi berana, guide ijebe mane singuri ecche te, degede para guri ami honobar noi eji, senotte, ei tare anye ami ekka sei. Te et Bonduk Bhangat iben olode, ei ekkore song moddhe, o bhai, oni, ekkore moddhe iben, o. Te iyot tower-o ekko mujungot age, ekkore Bonduk Bhangat. Indi te ei podot jiyen pai bejon, sottun ami breakfast guribong. Te tar poredi te jebongoi. Indi hoyen jaga age hijeni o? Indi hoyen jaga age? Bonduk, Sibini Sora aro hi age nahi? Gobolsuri, Bonduk Bhanga, tinen egottor oide. Tinen age, egottor oide, o? Hai hi nahi ekkore? Hai hi nahi? Hai de, o? Oh. Tinno dame ekkan dam. Oh. Kare degang. Ei amar, te amar beibo. Amare anide te. Te Parbattun amar somajje ekkan iskulot pocche. Ekkan iskulot pocche. Hintu je amattun ekka, amattun senior, mane hi hom class-odi ai. Te jo ami song puri, senotte ami tare anni, guide ijebe. Te amare lobere oi te. Bari huji, mane amar loge enei. Piritus babu. Ka, je indi hoyen adam age, ekka hoi dibe na aro, tui? Tinen age. Tino ane ek. Hi de? Gobosuri, Sibini Sora, Bonduk Bhanga. Oh. Iben ole Bonduk Bhanga area. Indi. Te iben, ami ecche de sen hudu, iben Bonduk Bhanga. Hoi kilometer obo iyen? Parbattun, Parbattun. 3 kilometer te kome. 3 kilometer. Parba one-ottun nodi ole 7 kilometer. Oh, oh. Thik age. Te obo, ei ami ekkore, ami aro Sibini Sora gele te mui aro degem boi tomare. Bonduk Bhanga mane hitte oye ai. Gai ama bujo hije manuj, dangu dada. Amare hoi dibo hitte Bonduk Bhanga oye ei jagagan ai. Hitte Bonduk Bhanga bocche. Iyar agedi emon amolo gondogol ot. Sekkene onek agap jar olo. Agap jar tini takke ama manye sekkene iye jar baran. Te jar bare, jar bare te, te indi hi ekko banga bonduk. De, sorat. Sorat hone aro muroyo, muroyo hone bonduk hub heyon. Ei senotte nang hoye nahi Bonduk Bhanga. Bujili? Oh, oh. Ei senotte prai se sini prai 170, 60 sini oi pare, iye, sonot. 1960. 1960 sini oi pare. Onek deri oye. 50 bojor olo. Ei senotte. Te se senotte ama Changma ela thakka thakka nang joran. Ei senotte Bonduk Bhanga nang oye jon. Bonduk peyon jokkene. Ei adaman olode se onek bojor olo. Kom se kom no obo ole Bonduk Bhangan. Puroni adam ai, oh. No obo ole 40 bojor moto obo goi adaman. Bej obo. De? Te ekku nahi family puli berai de odok. Mulungi party president. Party president, party president. Te iye, tabor malik, tabor malik mu. Ekku am haron all population moi puragi. Ekku olak, rolo siyonge. Age je ami hotukku 175 poribar agi. Family. Te voter agonde total tin village-or Bonduk Bhanga, Sibini Sora, Gobosuri ekko roll ecche. 647. Edukko voter agon. 677 agon. 677, 700 agon. 47. 47. Esenotte ei matro igun, te guro buro yo, ije pan total noi je. Guro buro je ama mane ada mane ami 1200 ugure udibak. Mane voter-un 647. Te ekkan gorot pajjon sojon agon. Oh. Esenotte. Ei matro mui hobor pang ai. Ado tower boyo ije goi sale, pottan no age jogon osubide. Pottan olode? Ta school age na, sigon primary? School agede, primary school agede, ei sukko jalo. Te honna banney, mui honna banney. Honna diye se contract PCO contract di. Ei potta hi ekko gari eberotte. Honna iye gocche, hi sida gocche. Ei pottan ta amolot iben iye gocche de te. Agolotte pottan develop siye te. Te school-an siye. Aro didiyobar school nei. Mangi jeyegoi. Iyo mone 15 bojor iye gorotte. Iyo ekkan gom school bocche iyo, iyo te no bani no de. Sogo Siboni Sora school-an goda banga banga. Sen PC amol school. Mugal Majili obo. Onek manuj age, socche manuj ami agi. Mugal Majili bek manuj chen hore bak. Mohona bile hubot ekko iye di, school di, iye gocche, tumi pijor goccho. Mui tare no jangor. Mui tare bujo no jong, no jong, mui no soj-, mui bu no jeliyo, mui tare mui no sojjang mo guro bei. No sojjang mui tare mui. Hintu ta kahini no hotte, are hissu proof nei je dega nei tar. Tar memory nei di ai, tar mane. Mo hoda ekku hoi lung bai, bek hoda bojong. O, bego sajen de ekkan guri pijor guri da, nangan ekka guri hobe nahi? Ha, mo nangan ne? Moka Chakma. Moka Chakma. Moka Chakma mo nangan olode. De? O bai, o bai. Iye, oi, Mulungi, Nirupam Nagiloi, Mulungi, Otul Babur, Otul Babur Beibut. Oh. Je puroni leader. Ase ai, no? Chakma Anchol, Chakma Anchol honna anni, Otule anni de. Ta Beibut mui. Otul Chandra. Sale ektal huji olung da. Oi, oi. Sir, sir hombe ai. Oi, oi. Ubule da je dangor ekka bul oye de ai. Jai hok, abo ai. Abo huji olung sale. Indi no ele thino aro no. Te iben olode Gobosuri. Ekkore baja hocche iyen. Hissu parong nei, ekkore baja hocche. Gobosuri, Gobosuri an doi Bonduk Bhangagan. Ei tinogan baja hocche. Oh. Ekke Sibine Sora. Ekko Sibine Sora, ekko. Degong. Ei, Sibine Sora. Bai, gari thani, gari hudu, hudu loi, gari. Eh? Ecche, 3 din, ecche bala 3 din olo. Ami Borapansury dori tour bo start gocchi di, sorry. Borapansury hongotte, moi bijat guri, Kamalanagar dori mane suru gocchong home vlog bo. Hoda ami ette do hintu Borapansury tun ecche. Ei, hono ekkan mane hissu nei guri. Babiyo no bacche, ami mui iri jong bere harim bidi. Mane sedokke dhoronor. Te mui ecche lungong edi ecche, ei Sibine Sora, te hintu amar last village of CADC. Ei Sibine Sora, ei, te hottun ekkore Sibinegan, Tuman. CADC Tuman, Tumanor ecche lungong edi. Ecche olode ei 7 tarik. Ecche 7 tarigot, 5 March, 2023 ingreji lungong edi mui idu, ei, iben mui mane monot tebo, jodok bolon thang, ekkore ei CADC-r Tuman, Tumanot, te hottun last village-anot, ei ekkore mon purei lode ecche, mon pureye ekkore, ei aro agede hi amar Tojong, Tojong mamu age mor, te mui sini bongi purele ami ette ette prai je hodokkani amar begottun CADC-t agede olode prai 88-tan village age. Se jagat indi ami prai 50-chan, 50 moto senokke dhoronor guri berei elong. Mane dei dei elonge ai. Somi no marileyo dei dei ecche. Senotte iben begottun last-an. Te bari huji, bari huji, mui huji video bo sor. Tomaro hamakkai mane enukke, enukke dhoronor tour hamakkai mane dena usit, berana usit, ama Changma adamani. Ei, mui iben toma idu hojoli gurim be ai. Te, ei, ekkan hojoli gurim, je je video bo sor, mane gom, gom pele malen, gom lagile malen, hamakkai subscribe guribar puri no pello, te like goccho, te song somajje loiyo share goccho, te mui video bo aro ekka guri bidiredi soyim boi adamanot, te Mui adaman degei debo ai, te video bo sej gurim. Ei iben olode Sibinisora adaman. Gari bhara. Sejjot. Sejjot. Ekkore thum dok jeyonge adaman. Iben ecche school-an obode. School-an? School-an. Dego, school-or tamaja. Ei. Te aro nei. Majjoro nei banni. Biji ottun den dini. Te iben no dibongoi ar ami. No dibongoi ar. Te iben ole bego last-an. Adamanor bego last-an. Te ami no dibongoi ar. Ei adaman goda ekka somi somai ecche. Ei pode pode ecche. Te iben bego last amar seri sit. Te adaman ekkore somi somi long. Te aro ei uguredi bile ekka age, ei uguredi. Te nami no jebong sen. Ei ekka rodo bacche. Te obo mui video bo yo idu thum gurim.